IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos iti panagyaman iti Maysang Estudiante a Maysa a PWD when persons with disability iti Bingao National High School iti iliti San Nicolas. Daytoy ket kalpasan anay kanisuna ti regalo babayan kadagiti kameng ti Tourist Police Unit nga daduluan ni Police Major Carlo abing ti estudyante ket ti DJ ket tinaipaay kuana ket Maysa a wheelchair tapto rikas taket nawaya isuna ang makagaraw ken makapan sa dinuman iti papanan na. Basar ti report daytoy nga inisyatibo ket pakita itinananay a koneksyon ken commitment dagiti stakeholders. Tinasa o a turnover iti roda ket inyo na ni Pastor James Arellano babaen iti Maysa a kararag tapno aglaingen ni DJ maipanamnama nga daduntupay iti matulungan ti TPU kadwa dagiti membro ti chaplain a mangikarkararag pay kadagiti tulungan da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.